Maka da si puange ku Musa, ia ku letu no ku Mesir na mangolo no ku Piraun, aja mo lupe pegau manang ia rotanra makalalainge ia pure waleko. Ia kiau patat de kiwi matu atinna gangkana dena pesangi joka bangsa Israel. Purana naro joka ni Nabi Musa si bawa harum mangolo ku Piraun napa na puda makada. Makuhe adana puange Allah Ta'ala yana sompai to Israel Palalo ni umakku joka kepada kesie kuam mengina sompaka si bawa mekbu rua-rua. Ia kia makada Piraun niga ya ropuange. Manangka melo kak tundruk kualena si bawa palalo joka to Israelero. Dewi sengi niga ya ropuange si bawa deto upalalo joka to Israel. Nenapa pada makada si Allah Ta'ala yana sompai to Ibrani pura mapitangi alena kuidi. Jadi tapalalo ni joka kepada kesie na ule telungas somi ala lengi. Na kuni roma tu mak bere akrobanga kupuange Allah Ta'ala ta kuam mengiaja na cale to Israel si bawa lasa iare ga pedang. Ia kia mape bali wi Pirau makada. Musa si bawa Harun magi muhalangi wi jaman na bangsero. Joka noria jaman mutona mu pegau. Na ya motoros soe mak bere ni parenta Pirau kumando roe si bawa kusinina kapala pak jamana to Israel makada. Parelui itaro marji jamanna. Kuam mengi mak jame mataru na dena na jampangi wi yaro ada belle. Urero joka si Nabi Musa mangolo pema kupuange makada. O puang magai tapan rasai ummata. Si bawa magi manangka iya tasuro. Nasaba si pungenang kakak joka mangolo ku Pirau melo mak bicara rilaleng seta tapi dek liwa mi pandasana ummata na narapi mak kekuange depa tapalepei. Ia kia mak bicara puange ku Nabi Musa makada mapa mula mak kekuange muitai aga matu melo upegau ku Pirau. Na oleh aku sakku ya marajai upasai matu palepei ummakku gangkana na sure medek pole ku kampung ngewe. Maka kuange weng kalinga ni ada rekena to Israel ipuata ku to Mesir na marengerana kuasi jancingekku. Ia kia upatat dekiwi matu atina Pirau si bawa upamegawi tanra makalalaiku ku tanah Mesir. Dena yang kalinga ko matu Pirau. Jadi upake aku saku mewe to Mesir na upapolenga ngi mega pacala ya liwe elak dekna. Gangkana upasumana ngumaku Israel pole ku tanah Mesir. Kuam menginai sengi matu to Mesir makada iya na puang. Makada ni puange ku Nabi Musa. Se di pipacala melo upapolenga ngi Pirau si bawa sinina to Mesir Pura piro napa ko napalalo joka. Watumu na palalo joka na pasatongan no matu salay kampona. Pudan ni sinin na to Israel makada, ia ulang ngewe, riaso masepuloy, tungke tau, melo pamala anak bembala iare ga anak bembe, si turu egana si bola. Melo to panala sesa darana, napana sapunga kubolana yanon roye mandre, ia narituku bandrena sumpange wali-wali si bawa yasekna. Juku ya purena tunu ya rowanie melo pai pasiandre rotia de gaga papasawena si bawa kajupai. Makue carana ya kumelo komandre abekeko asandala ko si bawa tetengi tekemu aperi-peri komandre yanaro paskana puange. Ya matorowan niye melo ka matulilingi wi tanah Mesir si bawa munomanangi anak macoy ia urane. Mapamula anak macoana tolinoy na rapi anak bunga na olokolo ia laiye. Ucala manangi matu dewa tanah to Mesir Iya na puang. Ya romatu darai yang kai kusumpak bolamu ya na romanca jitanrang. Narekowita ya rodarai ulalloy matu bolamu. Gangkan na degaga pacalakan nako nareko ucalay tanah Mesir. Tengah beninana engkatongan ni puange munomanang ni anak macoy ya urane ku tanah Mesir. Mapamula anak macoana Pirau ku sorajay narapi anak macoana toy tarungkue kiawana tanay makutoro anak bunga na olokoloe ya laiye.
Moto ni Piraun si bawa pak jamana. Nakarak lade ni tawe ku sinina tanah Mesir. Nasabak degagatan na kena pacalang rila lena tasik dia bola. Ya matorowan nie ya surmoli ni Nabi Musa si bawa haru ku Piraun. Napa na pudama kada. Adek no riak si bawa sinina tu Israel Saleni kampung ewe. Joka na mua sompa kupuange pada ya purai mu pau. Alamana toni olokolokmu. Adek no. Ia kia elonga toka baraka kupuange.